Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Rasma diamanami nanami saluhutna. Uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus tapara dema rohanang pikirata lahu mamuji debata martang yang nahohom mahita. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 10 ayat sahada rodi ayat 3. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Sai pabotohonon mudo tuau dalan hanguluan, gokdo las ni roha dia dopan ni bohim, aka hasudungan ni roha do di siamunmu, saliling nililingna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nama dok mauliate do hami tuho, ala di papatar hodo,
dohot tuaka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai asiroham, sai paian madihami rodi pinoparnami barita nauli, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa bisar sodang ni hasangapon mi, dohot dia kana hudul diha holomon, dohot nanilingguman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puriani Tuhata, tangihon mahuma dipatik di mingguta sadarion, ima patik patuluhon dohot lapatanna, songonon ma didok disi, patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang gosoture dalanna, aihona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna, dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marajur-ajuran narwa, manang mangasi marhite guarni di bata, ay dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon guarni di bata. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon naho bartu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patiki. Amin. Yesus, bagasan rohani, sai mai Yesus, mene panutuk nai, sai pasia Tuhan Yesus.
Tato potima dosanta nagodangi dijoloni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladang adong haporsiaon di bagasan romahanami hian. Saluhut dohami manibilisian akadalanmu. Masay godang do pangalausion nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akadosa di haposon nami. Dohot pangalausion nami. Say ingot mahami. Kobar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam, alani guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songonodo pakaholongan ni debata di Portibion. Ola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganop na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Pardosai
Tajahama hatani debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion ima nadienet sian parjamita biduopat mamuka ayat sia rodi ayat 12 tajahama marsika soring di ayat 12 rap mahita majahasa takonat tahe mardongan iba sian napujung alamu badengganna molorap marsaulion parbueni nani ula nabi. Hai molo tinggang asada, hai hion nidongan nama ibana. Ale tarjepol situ mahalak napujung molo tinggang ibana. Alaso ada donganna pahe hion ibana. Songoni molorap modom dua halak marsiangoran manasida. Alai beha malasna anggo dihalak na pujung rap hita murata lu gogo anggo pujung sahalak tupa manahan anggo dua halak na sida maradopon alona jala tali na tinulu maol dotos ima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala na upeopsa amin. Taha tidak kemaha porsiau tai so nahina tidak kon nidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargugo naso hatu dosan natu mo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai ima na ditubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang suhabubuan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu hundul siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na maddo mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 26 Januari 2025
Padidion Nabadia, Minggu 2 Februari 2025 di Parmingguan pukul 10. Patupaon ni Huriat ado Padidion Nabadia tudak danak. Ruas ni Huriata nanaeng mabuan dak dana majalo Padidion Nabadia asa Roma mendaftar huhut marguru hari Jumat 31 Januari 2025 pukul 16.30 di Gereja Jala Mabuan Ma surat pengantar Situawi fotokopi akte lahir dohot kartu keluarga Huria. Rapot Huria Rabu 20 Januari 2025 masuk pukul sia di Patupa Huriata do Rapot Huria laho membahas jala manotopon program dohot anggara tahun 2025 sude parhalado parar tahun Dewan Aka Seksi Komisi Beasiswa Badan Audit Panitia Grahano Memsen Yayasan Sinantam dohot utusan wik pinomat tulu halak asa radema madohoti rapot huriai jala tepat waktu tambahan namar sahid Serefina Burunenggolan wik Rawamangun 1 perawatan di rumah pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu debatama kabarita masa doho ulao nakasi patu paota bahen sangap di goarna tongoni majolo tikting na masa di Huriata minggu sadarion oleh ate Maredehita nomor 122 Laos Taparadema Peliata. Ida hina dengani
dameni dewata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion di bagas joroni Tuhata songoni ruasni huriata na mengikuti ibadah live streaming manang di dia pehita barita nauli nasahat tuhita di minggu tasadarion ima minggu patuluhon dung Epifanias nenet dosian sada Korintus 12 ayat 12 sahat rodi ayat 20 songonoma didok disi takasma tapaihud ihub upamana hibuldo dagingi alai toropdo anggo ruasna jala ruas na toropi majadihon daging na sasadai songonido Kristus aitodi na sasadaido di padidihon tuhita saluhutna gabesada daging nang Yahudi nang gorik nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita di painupon todi na sasadai ai daging ipe dang nasada ruasna tung toropdo tung suranin napat dibahen na sotangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alanii jala out suranin na pinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alanii out mata sadok dagingi di dia ma parbinegean out pinggol sadok dagingi di dia ma parnianggoan alai dia turhon de batado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana alai atsura sarua si sude behama dagingi alai nang petorop akaruasi sadado dagingi ido sahat ne turpukta adong do upama manang upasa ni halak batak madok tapak nado ratosna rimnitahido guguna ai gudeng ai laut dos niroha sibain nasau molo dibahas Indonesia didok bersatu kita runtuh bercerai bersatu kita teguh gawenak budok ya bercerai kita runtuh dan gawe bercerai kawin lagi dawate bersatu kita teguh bercerai kita runtuh nanang dohonon ni amang dohot inang ima haulion ni hasadaun jelasai dia haijol mado hasadaun ni ruha asa jupang las ni ruha asa jupang hadameon
dang mungkin jupang lasni roha, dang mungkin jupang hadameon molop, dang jupang parjolo hasadaun di tonga-tongani punguani, di tonga-tongani keluargai, di tonga-tongani buriai. Moloholan marsoal amatta dohot inatta, natoras dohot ianakonna, pasti kita tidak akan temukan sukacita dan kedamaian di dalam keluarga. Alani ido amang dohot inang, nangpe berbeda-beda alai bui di bagasan hasadaun. Asa alani ido tidak ada yang salah dengan perbedaan. Sotung tadok salah perbedaan ya teh. Alai dia dona salah, yang salah adalah keegoisan kita dalam memandang perbedaan itu. Justru perbedaan, justru para singanido nabapahen uli jala denggan jala taida mapanopaon ni debata amang dohot inang. Marasing-asing do ditopa debata. Ditopa debata bawa dohot boru-boru. Ditopa debata marasing-asing sudi akan natin opanay ido mapain uli jala denggan akan natin opanay. Coba mata bayak ko namang dohot inang. At sugari holan bawa ditopa debata. Adong do kehidupan selanjutnya. Acugari di topa debata holan boru-boru dan uli. Tidak ada warna kehidupan. Manusia tidak akan berkembang, tapi justru karena perbedaan itulah yang memberikan kehidupan, haulion, hadengganon, keberlanjutan kehidupan di tengah-tengah dunia ini. Acugeri di topa debata hita amang dohot inang sarupa rupatta. Sarupa kulitna, sarupa pesek nigungna, sarupa sudah si malolongta, sarupa sudah bentuk ni wajahta, tidak ada yang berbeda. Pohama hita menada, ya nak kota teh. Benadia do nakokku. Pohama hita menada satabita mang do inang amatta di jabu. Nedia do nang amattaku. Sarupa. Pohama hita menada ima satabi inatta di jabu. Enga sarupa. Alai ala adong perbedaane. Nyado inatta. Hitam manis, rambut keriting, kurang tinggi sedikit, ya kan? Ima inatta. Ima perbedaan inaking di bagasan ngolutta. Asa nang songonido amang dohot inang nang peditopa debata yang kembar identik sekalipun pasti ada perbedaan ya. Molo ni sukun moladong ya nakon muna kembar, molo hita mamereng mungkin hampir sama, alita sukun natorasna, dia do perbedaannya lah kau membedakan. Oh ada perbedaannya inang, di dia may, paruhau masih malolong nai, sada agak cipit, sada agak bolang. Adong taik lalaknya inang di sini, yang satu tidak ada. Perbedaan ada. Songonido nang ditonga-tunga ni bangso dohot negarata. Berbeda suku,
berbeda adat, berbeda bahasa, berbeda nang sengoni akah kepercayaan agama na adong di bagasanna alayah dodidok bineka tunggal ika. Berbeda-beda tapi tetap satu. Asa ima naking haulion ni perbedaan, ima haulion ni para singani, jala di perbedaan dohot para singani, amang dohot inang, dang marsi parwarwaan, nang pehumurang didongan. Ay rohaman yan ina taon sa tabi ate amang do inang. Tungo na hudok naking ate. Ngabirong iba na pedek muse ate. Pesek muse ninna. Dang marsi parwarwang. Tung dia mada. Songoni ma soni boto satabi amang do inang terlumumi generasi muda. Ngapain lah jadi orang Batak ribet adatnya ngainin nate. Kita dong mabar ribet ya mang do ina. Alai sotung adung akar remaja naposo bulung pemuda dan pemudi menyalahkan adat parwarwahon adat Bataki. Semua suku punya tradisi kok. Semua suku punya adat kebiasaan. Termasuk kita orang Batak. Sotung taparwarua. Jala mulo adongpe lumubi di dongatai unang suguro hatta unang merasa iri hita unang merasa cemburu hita. Asa di sido naking dapat hita haulion taida dong atay macay ulina ni ulana itoraha maridok alah dua palai ayaw na mahasay tikyaw kitua ina contoh ya inangnya contoh awinan kitua ni paropuan lobisya ni hubayan ninna toraha marona ni ulani do pala songoni dope. Padahal sebenarnya sudah banyak yang dia lakukan. Toraha maharona binaini aiti kiau maaf sekali amang do inang aiti kiau aktif do pegabi situa budeng nahubaen alai sonari dak betusi songod dia ka situa sonari alai bohado hita dia kahahurangan ni dongatai. Kita boleh manupahi, menolong, membimbing mereka dan gabe marsi parwarwaan diakka nahumurangi. Dohot diakka halubian nidongan. Asaido na masa di ruas ni Huria na adong di Korintus masa parbola-bolatan di tonga-tonga ni Huria alaniaha amang do inang. Alani etnis, latar belakang etnis. Didok nakanin adong sian gurik, adong ima sian Yahudi. Songoni latar belakang ni status sosial, didok disi adong hatoban, adong anak mata. Songoni ima latar belakang si lehon-lehon di debata, asi-asi di debata, ima tuakka perbarita nauli. Ido bana didok naking dia 10 tului. Todi nasa sadaido di padidihon. Tuhita saluhut naga besada daging. Nang Yahudi, nang anak mata. Jala tu saluhut hita di painupon todi nasa sadai. Masa parbola-bolatan. Au golongan ni Apolos do. Au golongan ni Paulus. Au golongan ni Kepas. Alaniaha.
Perbedaan asiasi na nileho ni debata di tonga-tonga ni ima akka perbarita na ulii. Apolos, Paulus dan Kepas. Aku pengikut ni si Apolos, aku pengikut ni Paulus, aku pengikut ni si Kepas. Paulus dang sahalak orator ulung ati amang do inang. Dia bukan seorang pembicara yang hebat. Dia bukan seorang pengkhotbah yang hebat. Bahkan dirajumi akan aturup do ibana sebagai musuh besar, apalagi halak Yahudi. Tung tarbay ni bana mah gabe perbarita na uli hape ibana na selaon pangalili di si huton Kristusi. Atong dang iba na si utonon nami. Dia tidak hebat. Dia bukan sebagai seorang pengkhotbah yang hebat. Alay taingo si Petrus 3,000 halak di haroro hasasaur ni tod di perbadia terdidi. Alani si si Petrus si. Dang alani hebat ni ba na marjamita yalaniaha. Ala pangalehonon ni todi ido gabe muba rob jolma mangalehon dirina dididi jalama cakon Yesus si palua asa di bagasan di amang dohot inang ima perbedaan ima parbulat-bulaton namasa di tonga-tonga ni Puria. Calaido di paingot, tuhita marhite turpu camita di bagasan sadarion. Puhado hita di bagasan hasadaun nangpe di bagasan akka parasingan hita. Bahkan digambaron Apostel Paulus naking gambaran hasadaoni dianalogikan dengan pamatang. Ima pamatang ni Kristusi. Coba kita lihat setabi hita mangdo inang pamatang tahun. Sada do pamatangi. Alay di bagasan naragam akka ruas ni pamatang. Satu tubuh alay meragam berbeda-beda satu dengan yang lain. Anggota-anggota tubuh yang ada di dalamnya. Jaladang bui terpisah satu dengan yang lain. Molo terpisah tanganon sian pamatangon ahado dohonon nai. Setabi amang molo penggol tanganon sian pamatang ahado dohonon nai. Pamatang dui amang do inang penggol daung ahado didok tangan na ponggol lang pamatangi. Alay ketika semua anggota tubuh ada di dalam tubuh yang satu itu ima digawari nakanin tubuh manusia manang digambarhon hasadaon ni ruas ni huriai ima tubuh Kristus. Adong adong pinggol, adong mata, ada hidung yang satu dengan yang lain tidak bisa dipisahkan dan masing-masing mempunyai fungsi yang berbeda. Dang sarupa fungsi ni tangan dohot mata. Dang sarupa fungsi hidung dengan telinga. Dang sarupa fungsi ni mata dohot kaki. Sungonido hita ruas ni Tuhatta. Gabe pamatang ni Kristus nangpe berbeda hita, berbeda marga. Nang piadong nasarupa di sonate. Berbeda haroroan ni hutatta. Ay mada parhuta-huta do inna te. Ay nadawa kutani. Yang masuk do pedusi transport mobil dang masuk do pedusi. Berbeda hita di pekerjaan.
Berbeda hita di status sosial. Berbeda hita di selehon-lehon ni debata alai di duk naking sada doharoroanna ima todii sada pamatang ni Kristus. Kita na adong di son sada do hita di bagasan huriyai. Sada do hita di bagasan Tuhani. Kita sama-sama mempunyai hak kepemilikan ima di tubuh ni Kristusi. Songonido nang hita, songon ruas ni huria di tonga-tonga ni huria ni Tuhata, kita memiliki hak yang sama. Dangadong berbeda mang do inang napugus namora. Dangadong beda na namar pangkat, namar sangap dohot akka dongata pertambal ban parrengge-rengge par parsol sipatui, tukang semir sepatu, pemulung di sana. Kita memiliki hak yang sama untuk mendapat pelayanan di tonga-tonga ni huria. Sarupa dohita amang dohot inang isepe boy dohut dul di jolo nate. So tungadong hita dodopati hudulatay dipatok ikon hudulakwon na so ibay do warna di siyate. Abi terlebet may iba na ihuduli dongan na matong siguro ha na marbete-bete lawi ba na mulak molo nang disido hudulata hatop pitaro semua berhak. Dangadong disi ikon si A, ikon si B, ikon nasangap, ikon namora, siapapun boy hudul di coloon. Alay nung mabiyar hamu ati amang do inang. Dia pe status muna, manang naso paredde pe hamu, manang naso maredde hamu, silahkan duduk di depan. Molo nang maredde ak kainaw songon naking, ate, nang pe kosong di julo gabi mabiyar hamu, roh hamu tu julo. Kita sama. Dangadong di son, rupani ikonau di si ikonibana di san. Alay adong do si patalo morohana di pudi ate. Ya, selomo rohana di pudi. Asa hatok maraka luar na rohate. Manang na dia may alasan nate amang do inang. Ya, asa mura-mura setiap hita lau tu tuduru. Asing maju alani sahid ka namang inang. Dang boy benang padita ay sa tangojom pinonang etor lau tu luar. Alani sahid asing majoy. Alani do amang dohot inang. Kita mempunyai hak yang sama. Asa di sino laking taida imaha sadaoni. Syalaboha asa dapoti. Ima dasorna holong ni roha. Tidak perlu kita berbicara banyak amang do inang molo dangadong holong ni roha. Aku sama dengan gong yang berkumandang ninna. Jika tidak memiliki kasih, songon tongido nyaring bunyinya ala dangadong isina. Asada sorna holong na masih haolongan, masih palayanan, masih ajuan. Dia kana hurang lobi, dia kana gali, dia kana gugu buhado manupahi akka nagali. Mangurupi nagali, buhado ima na dibagasan na kanin, hahurangan naluwi ima manupahi akka nahurangi. Dibagasan naha amang do inang, dibagasan holong. Unang gabi terbalik. Ajut-jut sa tabi hita mang do inang mololaw hita di udang marpesta. Maaf masakal mudah-mudahan dang adong di hita songoniate. Molo namora mang udangi justru tu sido tabay guda yang tupak ta. Alay molo na pugos sa tabi amang inangnya nahumurangi mang udag kita gabi tu si tabayan na umoti. Dang makuling be holong ni roha. Alay justru ikon gumudang do bahenota tuakan nahurangi asa di sidalan nahita manupahi na sida
di ulaon nasida di bagasan tiki. Ay molo paradongan ido harus otaleho peso dihanay yate. Ang dihanay kan alay molo nahurangi pararon na dia mang do inang. Na otik nagudengi nataleani marulup-ulup marlas ni roha nasida. Ima molo di bagasan holong. Alanido amang dohot inang ahado na pinangido ni turpukon tuhita jala naeng sibuanot tadi ngoluta siganupari na parjulo sa hali naeng dohonon na do sudido hita rap arga diadupan ni debata. Dangadong tumibo, dangadong tumoru, dangadong sumangap, dangadong nalea. Erak majalo asiasian di batado hita teh. Rak majalo asini rohani Tuhani do hita mang do inang. Tung sungod dia pe sangapta, tung sungod dia pe paradongata, tung sungod dia pe hahurangata, tung sungod dia pe hagaliuta, tung sungod dia pe hapogosota. Semua berharap belas kasih Tuhan di dalam hidup kita. Dangadong alani dirita, dangalani gogota. Ya, ay mololomor Tuhani sedetik pun bisa selesai. Dang hitungan jam, dang hitungan menit, sedetik. Ya, check out dari dunia ini. Itu kan? Besok tabu na masa. Sa minit nai dang tabu na masa, sa jom nai dang tabu na masa mang do inang. Alai rap madapot Asia sini di batado hita. Alanido amang do inang ala sede do haroruan ni silehon-lehon na adong di hita. Rap argado hita sudina diadupan ni debata sarupa songon pamatangi. Sotung leas rohata mernida sisilonon. Adong lalpatan nyo ninang. Adong dolapatan ni sisiloni dang ditoppa debatai molo dang adong gunana. Kuku kita ini diciptakan Tuhan. Kalau tidak ada gunanya tidak akan Tuhan ciptakan. Nang pemolo gajang ta potong alaniaha gabi ahate terganggu hitam bangula ulaut ta asing maju molo dang adong pola kerejo hita di jebu ate baboy matung gejang-gejang sisilon naon apalagi sonari ngadong kuku kuku palsu dohot model-model na dohot gambar na nga dibain ya molo perkerejo do di jebu ya istri merangkap pembantu dan boy gajang sisilon ni holom manuci terponggol deh ido dan boy manci piring penuh terponggol deh ale molo dak kiai jama piring dak kiai jama abid boy mah gajang-gajang adong golapatan ni amang do inang sotung tahe tong dangadong sotung tahe gabelea rohat tadi si met petai dai seolah-olah tidak berfungsi bagi kita, alahai berfungsi doi. On menutupi ima coba maju molo dangadong sisilonon. Aci do kan? Aci tersentuh sesuatu langsung dia bersentuhan langsung. Songoni na meton maaf amang ibuluni mata. Sotung tahe tong dangadong gunana. Mulu najulu mada buli mata di dok, ada yang rindu sama amunin kan? Mulu sonari aha, mulu damada bulu mata na boha, lemnya kurang kuat ngain kan? Enggak kuat tadi kau bikin lemnya, alani aha, kepalsuan nama, itu kan? Budeng kepalsuan sonari amang dohot inang, dohot harohan ni julma pe, kepalsuan nama. Gudang. Alani ido naking di bagasan turpukon di paingot do tuhita amang dohot inang nang pemara singasing hita di toppa de bata jalamar singasing ulau tai alai taingot masongon nani dokna di ayat 10 walui naking alai diaturhon de batado inganan ni ganup ruas didagingi marguru tulomo ni rohana. Dia turhon
merguru tu lomo ni rohana. Bemoli ate may gung taon ibayad di son lubang na tutoro ate. Coba juta bayak ko ninang ibayad may gung taon di son manangigijang niulu lubang na tu gijang bohama. Itare masude udah ni kan moga mahita. Alay daong dibikin ke bawah. Molorodan dako na udah kita dang ditarehod sude ay udah ni. Molo maridi pehita setabi amang doinang dang ditampung sude ay ki. Tuhan menciptakannya, menempatkannya sesuai dengan tempatnya dan fungsinya. Songoni nang mata amang doinang idoban na didok visi melihat ke depan. Aha dia sidalanat dia nanang sulaut tamar hite mata. Dibahed do diculu ibana. Dang di ujung kuku. Dang di son dibahed di ujung ni getini sisilon daw di jari tengah tahun. Coba maju tabayak ko namang doinang molo di son dibahed mata buhama. Buhama, molo adong lubang murah-murah mau pamasuk buti. Kalau nabangit TV makan setabi amang doinang. Ya, murah amat tong pas soloponon na kan, salah dong lubang solopon. Alay daw, dibahin diculu. Ya, asa aha amang doho inang, asa uli jalaboy diula akka ulaon na. Dohot dengan sesuai dengan fungsi masing-masing. Dan songonido amang dohot hita, semua kita ditempatkan dan memiliki fungsi yang berbeda. Mungkin kita sebagai mata, mungkin kita sebagai telinga, mungkin kita sebagai imapat, mungkin kita sebagai tangan. Marasing-asing do ditopa. Dan sada dibain ima ruasi tabayak ko majo mang doinang molo pinggol sudi di pamatang tahun ya molo mata sudi di daging tahun setabi mang doinang molo jikalau hidung semua di dalam tubuh kita ini hidupan na dinoakin de 10 pitui out mata sadok dagingi di dia mapar binegean out pinggol sadok dagingi di dia mapar niangguan. Alay diatur honde batado inganan ni ganup ruas didagingi marguru tulomoni rohana alania mangdot ina adong dohita parrengge-rengge adong dohita mungkin pemulung adong dohita pertempel ban adong dohita tukang semer sepatu adong dohita pejabat adong dohita pengusaha adong dohita dokter adong dohita ima dohot akaragam guru doh profesi, jaksa hakim dan lain sebagainya amang do inang. Tapi semua itu adalah diberikan Tuhan kepada kita. Sian todina sadai dirahut di bagasan, todina sadai laho pasangapon di bata. Songonido nang pakubasion di tonga-tonga ni huria. Sotong detok kamu amang do inang. Hamu ruas dok situa tumibo esensi tumibo nilai ni parjamita sian na hari tahun na dijului tumibo parageda sian na papungu pelean idaw sarupa do ima hari tahun na dijulu dohot parageda dohot parjamita dohot akan na papungu pelean ima diadupan ni dewata. Ida banda dari jolo kan adong do istilah situahus do kan amang ayat tong dang mampu ibana molo marageda hitir-hitir hitir-hitir do karega dingin dang tolapui emang padita marjamita dang tolapui ektor karinga dingin do pola ni sama au puasa do situahus molo adong naribut hus nindate hus. Kalau ni dulaun na alay di parar doy amang do inang menertibkan akar ruas ni huria mola dong dak dana na ribut hus jangan ribut ya dibuan dak dana ki haruar dijo na torasna buat kamu dak dana koturuar di parar doy
Sotong lea rohatta di sia mang do inang. Sudi argado hita diadupan ni debata. Sotong adong merasa met-met dongan na siya ni bana. Menganggap dongan na met-met siya ni bana. Menganggap dongan na lea siyan dirina. Alay di bagasan ni ia adong nagali ikon urupan. Ikon tupahan asa tau mangulahon ulaon na hobar tulomoni rohani debata. Samar sangap Tuhani calana paduahon ahado naneng dohonon na. Ikon rap sapakilalaan dohita. Songon pamatang ni Kristus, tubuh Kristus. Molo male si weon setiap mang do inang male kosong pitor buado sahat tu sarap otak dang merdele non mondo odok mga joho mangan ya asa cas inna do kan pitor pusing doon dang buy holanon imana naing margugu dang boy holanon mangai hacit alay mapakor hondo tu saluhutna sungonido ng pamatang taon naking anggota-anggota tubuh kita jika satu merasa sakit semua akan merasakan sakit dalam tubuh kita. Sungoni manang hita sungon ruas ni huria molo marsitaonon sada ikon rap marsitaonon dohita. Ay mada, edang we nami tang pola hami lau tu si punguanina Naomi. Contoh inangnya, tang pola hami si punguanina, edang pungan nami dang we nami ikon rap dohita disi. Ala niaha, ala rap ruas ni huria HKBP Rawamangun dohita. Molo marlas ni roha dongan dapotan pangomuan dapotan las ni roha silas ni roha ikon rap marlas ni roha dohita. Dang marsiparwa-rwahan dang gabe iri dang gabe cemburu songon nahudok kami naking dang lomo rohana las rohana molo marukil donganna dang sugu rohana molo berhasil ulaon ni donganna dang suguruhana molo denggan aka ulaon dohot yanakon ni donganna. Songon istilah na jujut di bagi hamu senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. SMS dang songoni hita temang do inang alay ikon marsak do hita ikon marukil do hita molo marukil do ngatai ikon las do rohata molo las rohani dongatai ikon tangis dohita makilalahon tangis ni dongatai ido banan ido di rom 10 doai tangis mahamu rap dohot na tangis mekel hamu rap dohot na mekel jadi molo adong halak mekel halak tangis ya namar sahid doi manang tangis si bana halak mekel tong do namar sahiti alay ikon disido naking mekel hita rap mekel tangis hita dia kadongatana imanaking na di bagasan parukilon nang pese benar na gumudang dorasi tangis atta te amang do inang gumudang dora parukilota te esongon nani do niak kena tua do mekel di hapataran tangis di sehabunia do hita kan ido kan amang do inang alay unang ngetong suguruham molo las rohani dongan munang pemarukil ho muliate ma Tuhan unang suguruham molo berhasil haha anggim ikolas doroham unang dokon mada ayadu mabay di bana berhasil songon-songonon inate alik pelas roham mauliate ma Tuhan dang besi pikiraku ibana alay gabi ibana bui mangurubi hami sude keluarga asa di sima naking amang dohot inang marhite-hite hatani debata hita sama ruas ima songon pamatang ni Kristusi ibul daging alay torop ruasna disude akka ulauta
disuli akka pelayanata songon anggota-anggota tubuh kita mabain marsangap marmulia di bata di mana kita ditempatkan dan apa yang kita kerjakan pada hari ini dan untuk hari yang akan datang. Amin. Martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliati madi pasahat rohanami Tuhan di paluaso hami marlas ni roha ima mabigi barita nauli nagabi hanguluhonon nami di tonga-tonga ni ngulu nami mangajari hami paingoton hami di parsauran nami songon ruas ni huria di tonga-tonga ni huriam songon pamatang ni Kristus hami ima marhite-hite ruas na berbeda sada dohot na sada nari alaidang di perbedaani Tuhan gabi perbulat-bulatan nami ala di bagasan perbedaani para singani nang di bagasan hasadaon manupahi hami yaka na hurang lobi di tonga-tonga ni akka ulaon siganupari asa di bagasan ni boy hami Tuhan rap marlas ni roha mamuji pasangap warmu na badiay jalam mula adong akka na marsak radi hami mangurupi adong akka na marlas ni roha duhot hami marlas ni roha Tuhan nang petutu Tuhan berbeda-beda asiasi na nilehonmu Tuhami marhiti akka ulaon nami marhiti akka pelayanan nami alaysada jala argado hami diado panidi bata unang adong marnida donganna lea sian dirina sumangap ibana duminggan ibana sian dongan nai alay naing matutu Tuhan kami saling menopang satu dengan yang lain Tuhan di bata aman nami urupi mahami lau pasauton lomoni roham marhite-hite na mangulahon hatam pasu-pasu sudia karuas ni huriam na marpungo di bagasan tikyon di bagasan sudia kaparukilon nasida di sudia kapakirimon nasida siya nakadadanak na magudang na matua tuho pasat hami Tuhan akayanakon ni huriam dinalaho mangaluluya kaparkarejuan na tama songoni Tuhan patuduhon may obartugugo dohot parbinotoan nang di bagasan akan amarsikola lehonomu habisuhon nang songoni di bagasan na mga luluy pasangan hidup patuduhon may hobar tulomoni roham doho ragam-ragam tahe Tuhan tabahonomu akka pasupasum tusudi akka ruas ni huram songoni akan natua-tua nami lehonomu gugo dohot las ni roha dinasida habisuhon pagudang-gudang manugunugu sudi akka yanakon pinopar na pinasahatmu tunasida Tuhan di bata ama nami los di bagasan tikyon martangi yang hami tua karuas ni huriam na di bagasan parsahiton berdinan manurung nyonya sitorus boru manurung nyonya pendeta si mamora boru sitorus si tua evangelis truman sitorus davena jevanka sitio duma hutapea nyonya rosvi panggabean boru sianturi duma rama bulan boru hutagalung pendeta benhat pangaribuan Ferdinand Sitanggang TP Simajuntak S Simbolon nyonya Sinaga boru Simbolon Rumintang boru hutasoit Situa Bungaran P Siregar Lukas Pasaribu Ebenezer Manurung Rustioria boru Sitanggang nyonya Tambunan boru hutagaol KM Sihombing nyonya Silalahi boru Samosir Reinhard Silitonga Binsar Sihaloho Situalas Maria boru Sirait Pantun Huta Barat Josia Manurung Robin Naik Pasaribu nyonya Huta Barat Raja Kukuk Ani Ronauli boru Sianturi Balojong Pangaribuan Mangantar Tambunan nyonya Baster Manurung boru Aruan Situa SP Hutasoit Las Maria boru Pancaitan doho sudena subui hugari hami guarna sida sada-sada naso tarsurat di warta jemaat namion na dirawat di tongani bagas nasida di rumah sakit di bagasan pemobatan di bagasan penyembuhan pemulihan asiroham Tuhan tanganmu nalaboki matutu ima apehonommu tunasida mabuat panahit na adong di bagasan pamatangna marhite segala usaha na pinatupa ni akka keluarga ima dalanmu mangalehon hamamalum hobar tulomoni roham alani Tuhan tuho mahupasat hami daging nang toddi nami nang ulaon nami pakobasyon nami di bagasan saminggon asambar terpuji jala marsangap warmu di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata maredehita sian bukede onom 156 ayat sada dohot ayat namangihut laus tapasahat mapilian paduhaun.
Sai dehon ayat 2, jongjong mahita saluhutna. Tangiakon mapiliata ali dewata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuo sejalu mega be uap na husus di julum pasu-pasu meja laramoti asa huparhasiak kami pilihanon pati buluhon rajaun mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai penorbadia maguarmu, se Roma harajaunmu, se saut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Maha
Guru